Ellay her ard dinya. Ci rê vat ke, ti dê şifaq ra hetana şan nêedzê û bar û şelagê giranî bikirêşê û ti dê vaş bûrê, aqilê to do kemî bo û ti dê 50 serr emir bikerê. Herî ciwab da, va, 50 serr! Ez qayîl nîya hend emir bikera, biciwîya. Heyra mi rê 30 serr ra vêşî emir mede. Ellay va, tamam, wa hend bo. Dima Ellay kutik ard dinya. Ti kutik ê, ti dê malê însanan û însanan bipawê û înan rê dost bê. Însanan ra çiçî vêşî mend ti dê ey bûrê û 25 serrî emir bikerê. Kutikî vat, wa Ella, 25 serrî no hesaba ciwîyayîş mi rê bol bol vêşî yo. Mi rê 10 serrî emir bes o. Ellay va, tamam, wa hend bo. Dima Ellay meymûn ard dinya. Va, ti meymûn ê, ti dê daran ser ra bigeyrê, bişaneyê, xwu çekerê a dar na dar û ze xêvek bê, însanan kêfweş kerê û 20 serr emir bikerê. Meymûnî ciwab dayo va, no hesaba 20 serr kaynok va mi rê bol o, bol o, bol o. 10 serran vêşêrî emir mede. Ellay va, tamam, wa hend bo. En dima Ellay însanan ra camêrd ard dinya. Va, ti însan ê û ganîyo ke fikrîyeno jew ti dê bibê. Ganîyandê bînan ser o ti dê aqil û fikrîyayîşdê xwu ya hukum bikerê. Ti dê dinyayî îdare bikerê û 20 serr emir bikerê. Însanî vato, Ella, Ellay mi, no hesaba 20 serr emir mi rê tayn o. Herî ra 20 serrek menda, kutikî ra 15 serrêk mendê, meymûnî ra 10 serrêk mendê, înan zî bidi mi. Ellay zî qebul kerdo, vato tamam. Însan 20 serr zey însanî ciwîyawo. Dima zewjîyawo, qeçê ci bîyê. 20 serr şifaq ra hetana şan xeftîyayo. Zey herî barî hewadayê, kiriştê. Dima qeçê ci bîyê û 15 serrî zey kutikî ciwîyawo. Aîleyê xwu, key xwu pawito. Çîyo ke înan ra vêşî mendo werdo. Dima serrî şîyê, 10 serrî zî bîyo meymûn, zey meymûnî ciwîyawo. Bîyo xêv û tornandê xwu ya, qeçandê xwu ya kay kerdê, kerdê kêfweşî.